Imaynalla kashankichis llaqta masis wawqe panakunas ñañas noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay Ispaña suyumantapacha rimarimusaykichis noqaypata sutiy Maggie. Kay qoyllurchaw p'unchaypi apamusaykichis kay t'uqpa suyari nisqata. Imarayku kay takiy runa Adam Johans Vázquez kay t'uqpa suyarimanta mañarimun kay videon qhawarinanchista. Chayraykus qhawarisun. Imarayku kay t'uqpa suyari yuyarispa kay phisqa wata p'unchayninpi nispa imaynatachus llank'anku kay takiyninwan. Chayta yuyarispa kay videota ruwanku kay internetpi takirinku tukuy runaspaq. Chayta qhawarisun uyarisun. Chayraykus mañarisaykichis qankunata chimpamunaykichista qhepakunaykichista kay canalpi imarayku qankuna qhawarinkichis noqa qhawarisaq chayman hina t'ukusqay noqa nisaq qankunataq churana chaskisman churarimunkichis t'ukusqaykichista. Kunan rimarisaq Castilla qallupi runamasinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy miércoles les traigo al grupo Suyari. Suyari en español espera. Este video es un concierto virtual recordando su quinto aniversario. ¿Eso qué quiere decir? Que ya están teniendo 5 años de vida este grupo. Y así sucesivamente muchos grupos van naciendo. Ellos tienen el folclore arraigado, que por eso continúa nuestro folclore creciendo, ya sea en Bolivia, Ecuador, Perú, Chile, Argentina y en todos los países de Sudamérica. Lo importante es seguir escuchando para que no se pierda nuestro folclore. Bueno, este video vamos a ver a petición de uno de los integrantes del grupo, que es Adam Johans Vázquez, no sé si lo he pronunciado, Johans Vázquez. Por él vamos a escuchar este concierto virtual que hicieron en su quinto aniversario. Si ustedes conocen al grupo Suyari, pues me gustaría que dejen toda la información en la caja de comentarios para que la gente que coincida con este vídeo tenga buena información. De esa forma más gente busque canciones del grupo Suyari para seguir apoyándoles. Sin más que decir, antes de eso, yo ya he visto todo el concierto. Hay morenada, hay caporales, saya, toba, hay de todos los géneros musicales dentro del folclore. Vamos a escuchar una o dos canciones, dependiendo, porque si sale publicidad ya cortaré, porque ustedes saben que estoy reaccionando con la tablet y con la tablet es muy difícil editar. Es por eso, pero con mucho gusto vamos a verlo y así también vamos a enterarnos de qué se trata. Así es que lo que ustedes ya sienten, piensen o lo que sea en la caja de comentarios y yo comentaré en el transcurso del vídeo. Así es que empecemos. Mentiras, Yuyakunki. Inútilmente fue pensar que esto iba a funcionar, iba a funcionar. En vano fue creer que todo tu amor era real, y era real. Y ahora que te veo en otros brazos, no puedo comprender que ya no estás. Mentiras, tu amor fue una mentira. Dijiste me querías, ahora ya no estás. Mentiras. Bueno, uy, parece que he avanzado un poquito, pero voy a retroceder. ¿Qué es lo que puedo decir de Suyari? Ya hemos reaccionado anteriormente una de sus canciones, una o dos, no me acuerdo, pero ya conocemos a Suyari, un grupo joven y un grupo que ya tiene 5 años y sigue trabajando con la música folclórica. A mí me gusta que los artistas me escriban, me pidan que reaccione porque confían en mí. Yo lo hago de todo corazón para compartir con todos ustedes, para que conozcan a grupos nuevos, grupos que tenemos que apoyar. Es verdad que tenemos grupos que son representantes tanto nacional e internacional, pero son grupos que con el tiempo envejecen y hay grupos que tienen que ir ocupando ese lugar. Ya sea Suyari, ya sea otro, pues tenemos que seguir apoyando para que la música no se pierda. En este caso, como ustedes están viendo, son grupos jóvenes, interpretan con toda su fuerza y también le dan un toque personal, porque ellos van a interpretar, como ya les he dicho, yo ya me vi el concierto, van a interpretar canciones conocidas de grupos que ya tienen bastante trayectoria. Pero eso no significa que nosotros dejemos de apoyarlos, más lo contrario, tenemos que apoyarles. ¿Por qué? Porque es nuestra música, es parte de nuestra cultura. Y por eso es importante seguir apoyándoles a este grupo, a otro, a todos los grupos que ustedes me pidan y a todos los grupos que confían en mí. Porque hay grupos que hemos reaccionado pero han ido pidiendo que se le quite el vídeo. Y no sé qué es lo que vamos a hacer, qué vídeos vamos a reaccionar, no lo sé. Pero lo importante es seguir. También pedirles que vayan viendo las reacciones que tengo aquí en el canal en su diversidad de géneros musicales para el gusto de todos ustedes y así también pueden sugerir a sus artistas preferidos para seguir apoyando a los artistas. Qankuna llaqta masis uyariwankichis. Imatan niyman kay T'uqpa Suyari nisqamanta? Unayña qhawanchis paykunamanta takiyninta riqsinchisña, chayman hina nini kay hina waynas kallpayuq paykuna takirinku waqarichinku instrumentosta. Chayman hina nuqanchis yanapananchis tiyan imarayku paykuna kunan p'unchay kay videopi phisqa watanta hunt'arisanku, chayman hina paykuna kusisqas takisanku. Chayman hina nillanitaq arí tiyan wakinkunas llaqtanchispi hatuchis takiy runas, maypichus riqsisqa suyunchispi hawa suyuspi. Paykuna ñapis hatun takiy runasmanña tukusanku, chayman hina paykuna kay hina takiy runas llank'anan tiyan ñawpaqman rinankupaq imaynatachus chay wakin takiy runas rirqanku. Chay hina kananpaqqa nuqanchis yanapananchis tiyan, astawan wiñanankupaq, astawan takiyninchis riqsisqa kananpaq tukuy laya suyuspi imaynatachus paykuna llank'ayninwan apanku takiyninta nuqanchis yanapananchis tiyan. Chayta niriyman chantapis mañaykichisman qankunata qhawarinaykichista kay video k'altun qhawariniña chayman hina niykichis caporales, morenadas, toba tukuy ima takirinku. Hinallatataq mañasqaykichis qhawarinaykichista kay canalpi tukuy laya takiykunas kashan qankunapaq uyarikunaykichispaq qhawarikunaykichispaq chayman hina ima takiy runatachus uyarikuy qhawarikuy munankichis mañamuychis nuqa apamunaypaq. Kunan uyarinallapuni. En vano fue creer que todo tu amor era real y era real. Y ahora que te veo en otros brazos, no puedo comprender que ya no estás. Mentiras, tu amor fue una mentira. ¿Cuántos de ustedes mienten? Fingen querer a una persona. Uf, qué fuerte, ¿eh? Mashkha qankunamanta yuyarikunkichis kay munakuywan. Llullakuspa uj runata qankuna ninkichis munakuni nispa. Mana chay sumaqchu. Uyarinallapuni. Y ahora que te veo en otros brazos, no puedo comprender que ya no estás. Mentiras, tu amor fue una mentira. Dijiste me querías, ahora ya no estás. Mentiras, tu amor fue una mentira. Dijiste me querías, ahora ya no estás. Báilalo, báilalo. Ver en otros brazos a la persona que amas duele, pero es mejor que se vayan a seguir teniendo esto. Qankuna llaqtamas ima ninkichistaq? Noqa nini, qhawarispa wak qharipi warmiykichista marq'arispa chay nanakun arí. Noqa nini, ay, arí, chay nanaytaqa thasnukunchis. Kaytaqa mana qhichukunchischu, runa hina qhawawanchis, waqraq churanku warmin nispa. Mana qankuna saqepunaykichis tiyan chay hina qharita, chay hina warmita. Ñapis kay kunkay ñapis ch'aqay munashan, kunan uyarina. Mentiras, tu amor fue una mentira. Dijiste me querías, ahora ya no estás. Bueno, como les dije, yo les invito a todos ustedes que visiten el canal de Suyari, porque ya ha aparecido la publicidad y ya les he dicho que me cuesta editarlo en la tablet. Entonces prefiero cortar aquí, prefiero que ustedes vayan al canal de Suyari, como ya les he dicho antes, hay morenada, caporal, hay toba, hay todo tipo de canciones para que ustedes lo disfruten. También suscríbanse, comenten, digan que van de parte de Maggie Sin Fronteras, para que vean que va por lo menos unos cuantos, aunque quizás no todos, pero por lo menos. Y también una recomendación a todos los artistas que están empezando en YouTube para que sean conocidos. Es mejor que dejen la monetización compartida y que dejen compartir a cualquier persona, porque si ustedes cierran esas puertas, la monetización compartida, no van a crecer tan rápido que digamos. ¿Por qué? Porque hay gente que hace lo mismo que yo, que tiene una comunidad más grande. Esa gente ya no reacciona si no es por esto. Y la verdad, todos estamos por esto. Entonces tenemos que compartir. ¿Ustedes qué quieren? ¿Ganar poco o ganar nada? Yo creo que es mejor ganar poco y que les vayan conociendo más gente, y así van a ir creciendo más rápido. Porque en esta aplicación todos los días entran millones y millones de vídeos y encontrarlos, descubrirlos es difícil. Y más que todo con la IA también. Eso es lo que les puedo decir a todos los artistas que están empezando. ¿Derechos de autor? Sí, no digo que no. Ustedes ponen derechos de autor, pero con opción a compartir, con opción a la monetización compartida. Así van a ser más conocidos, más fácil. Eso les puedo decir. Y nos vemos en el próximo vídeo. Qankuna llaqtamasis uyarishawankichis, ¿eh? Kaypi k'utusun imarayku mana atinichu llank'ayta kay tabletwan imarayku ancha ch'ampayuq chayraykus. Chayman hina nini tukuy takiy runasta pichus qallarisanku chaykunata imatachus ruwananku tiyan wiñanankupaq, ¿eh? Chayman hina qankunata mañariykichisman rinaykichista kay canal, kay Suyariq canalninman. Qhelqekamuychis, chaskis saqemuychis, munani nispa qomuychis, Magui Sin Fronterasman jamusayku nispa riychis. Chaywanqa yanapasun, noqatapis yanapawankichis. Ama qhepakuychischu. Kaykamalla kachun, allin pachi, waj videopi tinkusun.